Komið sæl og verið velkomin í Ísland í dag. Já, hér rétt á eftir ætlum við að heyra viðtal við talskonu Femínistafélags Íslands sem segir að Hildur Liljendal sé alls ekki haldin kvenfyrirlitningu þrátt fyrir að hún hafi kallað konur feitar réttræpar mellur. Já, þessu er Hlín Einarsdóttir alls ekki sammála en hún segir að ummælin beri vott kvenfyrirlitningu og hræsni. Ísland í dag hittir Hlín í dag. Í Kastljós í gærkvöldi var Hildur Liljendal sökuð netníð í garð söngkonunnar Hafdísar Huldar. Hildur skrifaði undir notendanafninu Nötts á samskiptamiðlunum Barnalandi sem í dag heitir Bland. Hún hefur gengist við sumum ummælum en segir önnur vera skrifuð af Páli Hilmasinni, eiginmanni sínum. Hlín, árið 2010 og þá sagði Hildur Liljendal að það ætti að berja þig vegna greina sem þú skrifaðir á þeim tíma. Hvað fannst þér þá þau ummæli? Ég var náttúrulega bara að stíga minn fyrstu skref sem pislahöfundur og fjölmiðlakona og mér er náttúrulega bara dauðbrá. Ég hugsa bara hvað er ég búin að koma mér út í? En ég svo sem aðhæðist ekkert á þessum tíma því að þetta, já eins og ég segi, þetta bara kom mér bara rosalega óvart og ég var mjög sjokkuð. Og síðan 2 árum eftir þetta þá fær Hildur viðurkenningu Stígamóta fyrir sína baráttu. Hvað fannst þér það í ljósi þess sem að undan hafði gengið? Mér fannst það náttúrulega tvískinningur af hæstu gráðu. Er það hræsni finnst þér? Já, mér finnst það hræsni. Og hvað fannst þér þegar að þessi ummæli voru, viðtali við Hafdísi Huld í Kastljós í gær voru dregin upp og síðan ummælin síðan í kjölfarið á netinu, komið það þér á óvart? Nei, í rauninni ekki. Ég hef svo sem vitað að því í mörg ára að hún fór mikið á Barnalandi á sínum tíma og í ófáskipti þurfti maður að biðja að ummæli hann væru fjarlægð á Barnalandi og maður svo sem vissi það var bara alls konar viðbjóður sem að viðgekst á þeim tíma. Finnst þér þetta að draga úr hennar vægi og hennar baráttu? Já, mér finnst það. Hygglust. Það er einhvern veginn, það er ótrúlega skrítið að berjast að vera jafnréttist baráttu á daginn og beita síðan kynbundnu ofbeldi undir dulnefni á kvöldin. Myndirðu segja að þetta væri kvenfyrirlitning? Já. En það var ekki bara Hafdísi og Hlín sem að Hildur nýtti. Hildur setti einnig út á holdafar Svanhildar Hólm aðstoðarmanns Bjarna Benediktssonar undir dulnefni á Bland.is árið 2009. Í færslunni sem Hildur setti inn undir dulnefninu Nötts hinn 28. ágúst 2009 segir hún er Svanhildur Hólm virkilega svona feit. Og svo er það þessi ummæli hér þekktan lítalækni. Steinunn, hvað finnst þér orð Hildar á netinu? Þau eru náttúrulega ekki góð og það er náttúrulega bara mjög mikilvægt að halda því á lofti að netníð er netníð og feministar erum á móti netníði og við lítum það bara alvarlegum augum og stennum það alvarlegt samfélagsmein. Það sem að mér finnst kannski mikilvægt er að þetta dregur ekki úr vægi baráttu Hildar sem hún hefur staðið í og sem hún hefur þurft að taka mikið á sig fyrir. Hún hefur opnað augum mjög margt. Þetta ekki draga úr vægi Hildar? Nei, það er ekki draga úr vægi baráttu Hildar. En er hún einmitt góður talsmaður eftir þetta? Og er á henni margt takandi? Ég held að, ég myndi miklu frekar vilja segja að baráttan snýst þetta snýst sjálf á baráttuna. Þetta snýst það að baráttan sem hún hefur staðið í er mjög mikilvæg. Hún hefur opnað augum mjög margra fyrir því að úti í umræðinu, í samfélagsumræðinu á netinu, er, grassirandi kvenfyrirlitning og jafnvel hótanir ofbeldi og þess háttar. Er hún ekki sjálf stútfull af kvenfyrirlitningu miðað við þessi orðinnar? Hún kallar menn mellur, konur séu feitar, þær séu réttræpar. Þetta er náttúrulega ótrúlega ljótt að segja og netnið er alltaf netnið. En ekki merki kvenfyrirlitningu? Kvenfyrirlitning er svona systematískt hugtak og það sem hún til dæmis kannski gerir með albúmin sínu, karlar sem hata konur og við getum talað það, karlar sem hata konur. Það er að það talar inn í ákveðina samfélagslega umræð. Það talar inn í samfélagsgerð þar sem að konur eru undirskipar og þar sem að kynja misrétt í samfélaginu. Við skiljum þetta en hún kallar konur mellur. Já, það er ógeðslega. Er það ekki merki kvenfyrirlitningu? Hefði Egill Einarsson sagt mella? Ef hún talaði bara allar konur sem mellir og hún sýndi að sig kvenfyrirlitningu í sínu daglega lífi, þá væri það kannski merki kvenfyrirlitningu. Hún gerir þarna þetta ítrekað? Hún gerir það. En mér finnst það þurfi ekki að skrimslavæðina fyrir þessa athugasemd vegna þess að við verðum að líta til hennar góðverka líka. Ef að karlmaður hefði sagt alla þessa 3 hluti við 3 konur, hefur ekki verið tilbúnari til að tala kvenfyrirlitningu, sama hvað þeir hefðu gert á undan?
Kannski hefði verið það, því þá ég að tala inn í þessa einmitt samfélagslegu umræðu sem ég var að segja rétt frá. Þannig að það skiptir máli hver segir þetta? Nei, þetta jafn vont hver sem segir þetta. Þannig að þetta ekki kvenfyrirlitning í hennar tilfelli? Þetta mannfyrirlitning. Hún talar nefnilega þetta, ekki undir nafni, en hún talar allt hitt undir nafni. Þetta ekki hræsni? Þetta... ég veit eiginlega ekki hvert þú ert að fara með þessari spurningu. Ég er að spyrja hvort að hún sé ekki fulla kvenfyrirlitningu. Ég held að þú sért að fara með þessari spurningu þangað. Þú vilt að ég dæmi Hildi Lillendal, þú vilt að ég standi hér sem talskona feministafélagsins og dæmi Hildi Lillendal fyrir að vera með kvenfyrirlitningu. Feministar eru mjög duglegir að dæma hvern þann sem að segir svona hluti án þess að þekkja þeirra sögu. Nei, nefnilega heldur gefum við tækifæri á því að fólk komi fram og biðjist afsökunar. Tökum Morfísmálið daginn. Egill Einarsson baðst afsökunar. Það er samt alltaf þegar hann dregin upp einhvers staðar í fjölmiðlum, þá verður allt vitlaust. Vegna þess að þetta eru mjög alvarleg ummæli. Þetta voru nauðgunar ummæli. Hann talaði að það þyrfti að nauðga feministum. Þarna einhver réttræpur. Ofbeldi þarna í þessum kommentum. En munurinn á ofbeldi og ofbeldi? Hún hefur líka talað að hluta þessum kommentum, en ekki eitthvað sem hún hefur sagt. Það eins og einhver annar hefur sagt. Já, maðurinn hennar sem ætti kannski heima á þessari síðu hennar eða hvað? Bara einmitt. Að þínu mati? Það mætti hugsanlega velta því fyrir sér. En ég meina, það kannski ekki mitt að segja það. Og það, ummælin eru mjög ljót. Þau eru alvarleg. En alls ekki kvenfyrirlitning. Ég ætla ekki að standa hér sem talskona feministafélagsins og segja að Hildur Lillendal sé með kvenfyrirlitningu. Hún sagði ljóta hluti, hún skammar sér fyrir það, hún hefur sagt ábyrgðina, hún hefur beðist afsökunar á þeim og hún hefur gefið fólki tækifæri á því líka, til dæmis hefur hún gefið fólki tækifæri á að láta taka sig út úr albúminu Karla sem hata konur ef það hefur sagt ég skammast mín fyrir það sem ég hef sagt og vil beðast afsökunar á því. Er hún góður talsmaður feministafélagsins í dag? Hún ekki talsmaður feministafélagsins, hún ekki talskona feministafélagsins, ég talskona feministafélagsins. Hún málsvari málstaðarins. Hún málsvari málstaðarins en málstaðarinn á sér þúsundir frumælenda. Feminismin meira heldur en Hildur Lillendal, það eru ekki einn, það eru ekki tveir, það eru 1000. Það fullt af fólki sem heldur málstafeminismans á lofti og það skiptir í rauninni ekki máli hvað Hildur Lillendal gerir að þetta fólk hættir ekki að vera feministar. Ég vissum að Hafdís Huld á til dæmis fullt af feminískum vinum sem eru reiðir en hætti ekki að vera feministar þrátt fyrir það sem hér hefur komið upp. Já. Hvernig heldurðu að hún hefði brugðist við, hefði einhver annar komið með þessu orð? Hún hefur bara brugðist einmitt við með því að vekja athygli á því og tala það og fá það fram í dagsljósið. Og tala fólk niður fyrir það? Fá það fram í dagsljósið og reynt að breyta heiminu með því að fá fólk til þess að viðurkenna að þetta sé ljótt og þetta sé anstekilegt, þetta ekki að líðast og reynda að breyta umræðinni, fá okkur öll til þess að líka gerendur. Hún hefur nefnilega gert það. Hún hefur fengið reynd að fá gerendur til þess að horfast í augu við það sem þeir hafa verið að gera. Mættu þeir bara bæta og endurskoða. Finnst þér einhver munur á því sem hún hefur sagt og til dæmis Egill Einarsson? Já. Mér finnst það bara vera algjör stigsmunur. Mér finnst það vera líka, mér finnst það vera aðstöðumunur, mér finnst það vera valdamunur. Mér finnst, við þurfum alltaf að skoða stöðu fólks, í hvaða stöðu það þegar það segja svona. Og á hvaða tíma og hvenær það segja svona og í hvaða stöðu það þá? Á hvaða tíma? Þau segja bæði ég var yngri, þetta gerist fyrir svo mörgum árum og þau segja bæði ég rosa sorry yfir þessu og þú segir það sem mikill munur á. Nei, ég segi ekki sem mikill munur. Ég held að þurfa að skoða hvar fólk í lífinu þegar það segir þessa hluti og líka hvernig það vinnur svo úr þeim. Hvað heldur þá áfram að gera? Þegar Hildur var beðin afsökunar á ósmekklegum ummælum frá frambjóðanda Pírata í síðustu alþingiskosningum lét Hildur hafa eftir sér en þætti afsökunarbeðinin ósamvarandi. Ég hef séð hana iðrast yfir þessu og vera að taka þetta sárt og virkilega vera leið og hafa beðist afsökunar og það finnst mér sína karakter. Hún gerir það reyndar ekki í fjölmiðlum, hún vill ekki koma fram í fjölmiðlum, hún gerir það á netinu. Já, sem að fjölmiðla svo pikka upp og setja í fjölmiðla. Hún virðist ráðast á ákveðnar gerðir af konum. Finnst þér ekki eins og hún hafi, hún sé haldin kvenfyrirlitningu gagnvart ákveðnum gerð af konum sem ekki eins og hún? Nei, það ekkert sérstaklega. Ég meina, Hafdís Huld hefur ekkert verið á því, hún ekkert það ólík Hildi Lillendal. Þessi ummæli dæma sig náttúrulega sjálf
Sko, kvenfyrirlitning sem hugtak er systematískt og svo sem haldinn kvenfyrirlitningu, hann er systematískt að targeta konur og tala það niður. Ef þú sérð, það sem Hildur Liljendal hefur verið að gera, þá sérðu að það er ekki merki á hennar málflutningi. Og dæmin hver fyrir sig. Og dæmin hver fyrir sig.